Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Neej Neeg Channel. Hnub no kuv zoo siab rov qab los muaj ib zaj neej neeg ntawm no tham rau peb sawv daws tau mloog. Zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, muaj lub npe hais tias ua nyab thiaj li paub tab. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus mloog zaj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus, saib zaj ntawm no ho yuav mus xaus zoo li cas. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv sib nrauj sib tso puag thaum uas kuv tseem muaj hnub nyoog 14 15 xyoos lawm. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob kiag, ho kuv kuj muaj ib tug nus hlob kuv thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yug tau peb plaub leeg me nyuam. Muaj kuv tus nus ib leeg thiaj li yog tub, ho dhau ntawd los ces muaj peb peb leeg ntxhais. Kuv tus nus kuj yog tus hlob hlob kiag ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov me nyuam, ho kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob, uas yog tus me nyuam thib ob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj tag, ces kuv niam coj kuv ob tug niam hluas yau mus lawm, ho tseg kuv thiab kuv tus nus hlob wb nrog kuv txiv nyob. Thaum uas kuv loj hlob tiav kiag hluas nkauj ces kuv thiaj li ntsib kuv tus txiv. Kuv tus txiv ces ho tseem kawm ntawv, ho nyob li ntawm kuv no mas kuv tsis kawm ntawv lawm. Kuv ces kuv txiv peb ua lub neej txom txom nyem ces kuv twb tawm ntawv ces kuv twb los nrog kuv txiv lawv ua liaj ua teb xwb, kuv twb tsis kawm ntawv, es tso kuv tus nus mus kawm ntawv, kuv txiv wb ob leeg ua liaj ua teb. Kuv txiv los kuv txiv kuj tsis yuav poj niam tsis yuav niam tshiab li thiab. Ces kuv txiv peb los peb kuj txom txom nyem kawg. Ces thaum no kuv thiaj li tawm ntawv, nyob li ntawm kuv tus hluas nraug no mas nws tseem kawm ntawv. Ces wb ua nkauj ua nraug tau li ntawm ob lub xyoos. Ces thaum no ces kuv thiab kuv tus hluas nraug wb txawm cia li txhaum plaub. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias zaum no wb txhaum plaub lawm, es seb kuv tus hluas nraug yuav hais li cas. Kuv tus hluas nraug mas nws yeej hais tias txawm li cas los nws yeej yuav kuv, tab sis tos kom nws xeem ntawv kom tag tso es nws mam li tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias yog kuv tos koj no los kuv yeej tos tau kawg, tab sis suav hnub suav hmo kuv lub plab loj zuj zus tuaj, es tsam yuav txaj muag rau lub teb lub chaw. Ces kuv tus hluas nraug hais tias ua li ntawd nws mam li mus hais nws niam thiab nws txiv lawv seb lawv hais li cas. Thaum no nws mus hais nws niam thiab nws txiv lawv, kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws niam thiab nws txiv lawv hais li cas rau nws, tab sis nws kuj tuaj coj kuv mus nrog nws nyob lawm thiab tiag. Thaum uas kuv los txog ces lub sij hawm no ces kuv twb ho muaj me nyuam ces kuv nkees nkees kawg li. Ces kuv niam pog mas yeej tsis nyiam kuv kiag. Niam pog yeej xav hais tias tus me nyuam ntawm no tej zaum yuav tsis yog niam pog tus tub li, es ntshe yog lwm leej lwm tus li xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv tus txiv ces nws yeej paub zoo, kuv yeej tsis muaj ib tug hluas nraug, kuv yeej muaj kuv tus txiv ib leeg xwb. Kuv tus txiv yeej tuaj nrog kuv nyob txhua txhua hmo, kuv tus txiv ces yeej paub zoo. Ces thaum no kuv los txog ces kuv kuj nkees nkees kawg li thiab. Tab sis thaum yus nyuam qhuav los ua nyab tshiab tshiab ces txawm yus nkees nkees npaum li cas los yus tsis zoo pw. Yus yeej paub hais tias yus nyuam qhuav los tshiab tshiab xwb, yog hais tias yus nkees nkees es yus ho mus pw, es tsam ib pliag niam pog thiab txiv yawg lawv ho tsis nyiam yus. Thaum no mas yus nkees npaum li cas los yus yeej tsis tau pw li, yus yeej yuav tsum tau mus ua ub ua no li thiab tag. Thaum kuv nyuam qhuav los tshiab ces kuv kuj tsis paub hais tias niam pog thiab txiv yawg lawv nyiam noj li cas. Ces kuv ua pluas zaub twg ces kuv yeej nug niam pog hais tias, Niam, seb txiv neb nyiam noj li cas es kuv mam li ua li ntawd. Tsam kuv ua raws li kuv siab nyiam es txiv neb ho tsis xis os. Niam pog hais rau kuv hais tias, Nyab, koj ua tau li cas ces noj li ntawd xwb los mas. Ces txhua txhua zaus kuv yeej ua raws li kuv ua ua thiab xwb. Muaj tej zaus ces kuv ua tau qab ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj ua twj ywm. Ho muaj tej zaus yog hais tias kuv ua tau tsis tshua qab ces niam pog yeej nroo nroo. Niam pog mas yeej yog ib tug neeg yws yws tau kawg li thiab. Niam pog hais tias tej zaub no qab li kua muag xwb, es yuav ua li cas noj mov tsau na. Zoo li no xwb ces tsis tham noj li os. Tej thaum mas niam pog twb tsis noj li thiab. Ho muaj tej thaum mas niam pog kuj lam noj ob peb khawv nyuag. Ces thaum twg kuv ua zaub ces kuv yeej nug niam pog hais tias saib niam pog thiab txiv yawg nkawd nyiam noj li cas, los niam pog yeej tsis qhia kuv li thiab. Ces kuv ua tau ces kuj tsis tshua haum niam pog siab. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv txawm tsis tshua nyiam kuv pes tsawg. Muaj ib zaug ces kuv thiaj li nug niam pog hais tias, Niam, seb txiv neb nyiam noj li cas neb qhia kuv es kuv thiaj li paub ua. Yog hais tias neb tsis qhia kuv ces kuv yeej tsis paub ua li os. Ces niam pog thiaj li hais rau kuv hais tias, Nyab, koj yeej tsis paub li los? Niam pog txiv yawg pluas zaub qab tshaj plaws ces yog zaub tsuag, es txhua txhua zaus mas yuav tsum muaj zaub tsuag. Koj txiv wb mas wb nyiam nyiam noj zaub tsuag, txhua txhua pluas mov mas yeej yuav tsum muaj zaub tsuag thiaj li noj mov tsau. Es koj nrog koj niam koj txiv nyob es lawv yeej tsis qhuab lawv yeej tsis qhia koj, es koj niam koj txiv yeej tsis noj zaub tsuag li los ua li cas koj tsis paub li na? Kuv thiaj li hais rau niam pog hais tias, Niam, kuv tsis paub li as. Kuv nrog kuv txiv lawv nyob es kuv ua tau li cas kuv txiv lawv noj li ntawd xwb es kuv twb tsis paub li. Ces niam pog hais li ntawd rau kuv tag ces niam pog cia li sawv khiav lawm. Ces kuv thiaj li paub hais tias txhua txhua zaus kuv ua zaub ua mov, tos tsis haum niam pog thiab txiv yawg nkawd siab los ntshe yog tsis muaj zaub tsuag. Ces txhua txhua zaus kuv ua, ces kuv yeej hau ib qho zaub tsuag rau niam pog thiab txiv yawg nkawd thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv no ces kuv ho nyiam noj zaub kib li ntau xwb. Ces thaum twg kuv ua los kuv yeej ua zaub kib li ntau thiab xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd no mas nkawd ho tsis nyiam noj zaub kib. Ces niam pog los niam pog yeej tsis qhia kuv li thiab, ces thaum twg yog kuv ua zaub kib, ces zoo nkaus niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis noj li, nkawd tsuas noj zaub tsuag xwb. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, ua li cas zoo nkaus niam thiab txiv nkawd txawv txawv kawg li, es nej tsev neeg nej nyiam noj zaub li cas tiag? Kuv tsis paub ua haum niam thiab txiv nkawd siab li os. Tej thaum kuv ua zaub kib ces zoo nkaus li nkawd tsis noj, es yog nkawd yeej tsis nyiam noj zaub kib los yog nkawd txhob txwm ua li ntawd rau kuv xwb. Kuv tus txiv thiaj li qhia rau kuv hais tias peb tsev neeg no mas, kuv niam thiab kuv txiv nkawd no mas nkawd tsis tshua nyiam noj zaub kib, nkawd nyiam noj zaub hau xwb. Thiab tsis tag li ntawd los nkawd nyiam noj zaub tsuag xwb. Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv ces kuv ua zaub txhua txhua pluas, ces kuv yeej tsis ua kib, kuv yeej ua hau xwb. Ces ua haum niam pog thiab txiv yawg nkawd no ces ho tsis tshua haum yus, yus ho tsis tshua nyiam noj zaub hau. Tab sis kuv lub neej ces kuv txom txom nyem. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj sib tso, ces kuv yeej txom txom nyem thiab. Kuv yeej ua lub neej nyuaj nyuaj siab kawg, ces kuv yeej txiav txim siab hais tias kuv mus ua kuv lub neej lawm, ces kuv yuav ua kom tau ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv, yuav mus ua kom tau ib tug nyab zoo rau niam pog thiab txiv yawg. Txawm hais tias tsis haum yus siab los tsuas yog haum niam pog thiab txiv yawg siab ces puam chawj. Ces kuv yeej ua kom haum niam pog thiab txiv yawg siab, tab sis yus yog tus neeg uas lawv tsis nyiam, ces yus txawm yuav ua zoo npaum li cas los lawv yeej tsis nyiam li thiab. Thaum no kuv los nrog kuv tus txiv lawv nyob ces kuv los tau kuv tus me nyuam. Ces niam pog mas niam pog yeej tsis nyiam kuv, ces niam pog yeej tsis nyiam kuv tus me nyuam li thiab. Nyob li ntawm kuv tus me nyuam ces niam pog yeej hais tias me nyuam tsaub. Niam pog hais thaum twg mas niam pog yeej tias koj tus niag kav tsaub, niam pog yeej hais li no rau kuv xwb. Yus ua dab tsi yus muab me nyuam rau kuv niam pog puag mas niam pog hais tias kuv li kuv tsis yeem puag koj niag kav tsaub, kuv yeem mus ua xwb. Puag koj niag kav tsaub mas niam tsw tso zis rau kuv, mas kuv niam tsw tsw zis laus li, kuv tsis xav puag koj niag kav tsaub. Niam pog mas hais li no rau kuv xwb, twb tsis hais zoo rau tej me nyuam. Niam pog yeej muab kuv tus me nyuam hu hais tias kav tsaub no xwb. Niam pog hais ib lo ob lo los hais tias kav tsaub no xwb, ces muaj ib zaug kuv txawm npau npau taws. Kuv thiaj li hais rau niam hais tias, Niam, ua li cas koj pheej muab kuv tus me nyuam hu kav tsaub no xwb? Es kuv tus me nyuam twb muaj niam muaj txiv es ua li cas koj ho hu li ko? Niam pog thiaj li hais tias, Hais tsis yog kav tsaub xwb las as. Thaum koj los koj yeej muaj tib plab tsaub li ko koj mam li los ne, ces kuj yog kav tsaub xwb. Kuv thiaj li hais rau niam pog hais tias, Niam, koj txhob hais li ko mas. Tus me nyuam ntawm no yeej yog koj tus tub tus tiag tiag hos, es ua li cas koj ho hais tias kav tsaub? Twb yog koj tus tub tus kiag tiag tiag es ua li cas koj ho muab hu ua kav tsaub no xwb? Hais li ko mas kuv tsis txaus siab. Ces kuv niam pog wb txawm sib cav ob peb nyuag lo, ces kuv tus txiv los txog kuv tus txiv thiaj tias, Ua li cas na, cas niam neb yuav sib cav sib ceg ua luaj? Ces thaum no niam pog yeej tsis hais ib los li cas li. Ces kuv thiaj li hais tias, No koj qhia rau niam zoo zoo, koj yeej paub zoo hais tias tus me nyuam ntawm no yog koj tus. Koj hais rau niam kom niam nkag siab es niam txhob muab kuv tus me nyuam ntawm no hu ua Kav Tsaub. Ib los ob los los niam yeej muab kuv tus me nyuam hu ua Kav Tsaub no xwb. Es yog tias thaum nws tseem me, nws tsis tau paub dab tsi, ces kuj tsis luaj twg. Tab sis tsam nyob nyob nws loj tuaj es nws txawj xav, nws txawj tu siab, tus me nyuam ntawm no twb yog koj roj koj ntshav kiag es kom niam txhob muab kuv tus me nyuam hu ua Kav Tsaub, hu li no mas kuv tsis nyiam. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv niam pog hais tias, Niam, ua li cas koj ho muab wb tus me nyuam hu ua Kav Tsaub no na? Tus me nyuam ntawm no twb yog kuv yug tiag tiag li es txhob hu li koj. Thaum nws tseem me no ces koj hu li koj los yeej tsis ua cas thiab los mas. Tab sis nyob nyob nws loj es tsam koj pheej hu li ko es nws tu tu siab rau wb ua niam ua txiv ne. Ces niam pog kuj ua twj ywm, niam pog kuj tsis teb dab tsi li lawm thiab. Ces txij li thaum ntawd los ces yog kuv tus txiv nyob hauv tsev no mas niam pog kuj tsis muab kuv tus me nyuam hu ua Kav Tsaub, niam pog yeej hais tias koj tus me nyuam no thiab xwb. Ho yog hais tias thaum twg kuv tus txiv tsis nyob lawm no mas niam pog yeej muab hu ua Kav Tsaub no thiab. Ces niam pog yeej tsis tshua nyiam kuv, ces kuv ua dab tsi los niam pog yeej tsis nyiam. Lub niag caij ntawd mas yog lub niag caij uas paj ntaub tseem tau tau nqe kawg. Ces kuv niam pog los kuv niam pog kuj txawj txawj ua paj ntaub, kuv niam pog kuj ua paj ntaub thiab. Ho kuv los kuv kuj ho ua paj ntaub thiab. Ces thaum no niam pog wb ob leeg ua paj ntaub. Niam pog yeej tsis nyiam kuv li. Thaum twg yog tias niam pog mus ua paj ntaub ua ntej rau sab Maum Kaum ntawm no, es kuv ho lawv qab mus nrog niam pog zaum ua ke ntawd thiab no mas, niam pog txawm cia li nqa kiag niam pog cov paj ntaub sawv kiag khiav mus ua rau sab Maum Kaum sab tod, mus ua rau sab qhov rooj sab tod lawm. Ces kuv zaum qhov twg niam pog yeej tsis xav zaum nrog kuv li. Thaum twg yog hais tias kuv mus zaum ua ntej ces niam pog yeej tsis tuaj txog ntawm qhov chaw kuv zaum ntawd li. Ho niam pog mus ua ntej no mas kuv tsis paub hais tias niam pog yuav ntxub kuv npaum li ntawd thiab. Ces niam pog mus ua ua ntej ces kuv tsis paub, ces kuv tseem mus nrog niam pog zaum ua ib pawg ntawd. Ces niam pog txawm cia li nqa niam pog tej paj ntaub sawv khiav, niam pog hais tias, Zaum ua ke no mas me nyuam quaj quaj taug mas niam txog txog siab, niam pog ua tsis tau paj ntaub li. Es niam pog nyiam zaum niam pog ib leeg, niam pog nyiam nyob niam pog ib leeg twj ywm, thiaj li tsis muaj leej twg los quaj, tsis muaj leej twg los thab niam pog, niam pog thiaj li ua tau paj ntaub. Thaum twg niam pog ua paj ntaub mas niam pog yeej tsis kam zaum ze yus li. Yus mus zaum ze niam pog mas niam pog sawv khiav lawm xwb, ces niam pog yeej ntxub ntxub yus, niam pog yeej tsis xav nrog yus ua ke. Tab sis yus xav hais tias kav liam, niam pog thiab txiv yawg twb tsis yog yus lub neej, yus tus txiv thiaj li yog yus lub neej xwb. Es txawm hais tias niam pog ntxub ntxub yus los ua siab ntev, niam pog cav tsis nrog yus ua lub neej mus kom tag ib sim neej. Yus tsuas yog los nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob ntu puav xwb. Nyob li ntawm niam pog nkawd no mas nkawd tsuas muaj ob tug tub, ho cov ntxhais ces cov hlob twb ho mus yuav txiv tag, ces tshuav ob tug yau thiab xwb. Ces thaum no wb tus kwv yau los nws kuj tiav tiav hluas nraug lawm tab sis nws tseem kawm ntawv. Ces niam pog yeej tsis nyiam kuv thiab niam pog mas niam pog tsis tshua cia siab rau kuv tus txiv. Niam pog yeej cia siab rau niam pog tus tub yau uas yog wb tus kwv ntawd ntau xwb. Ces niam pog yeej tsis tshua cia siab rau kuv tus txiv, ces ua dab tsi los niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis ntshai tsam kuv tus txiv wb tu siab li thiab. Txiv yawg no mas kuj ho tsis tshua yws tau pes tsawg, tab sis niam pog mas yws yws tau kawg nkaus li. Tab kuv tus txiv kiag ntag los kuv tus txiv yeej hais tias, no niam pog mas yws tau dhau lawm, kuv tus txiv laj laj mloog. Kuv tus txiv kiag tiag tiag twb yog niam pog tus tub kiag tiag tiag los kuv tus txiv twb hais tau li no rau kuv. Ces muaj qee zaus kuv tus txiv hais li no rau kuv ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, kav liam, ua siab ntev mloog, ntu puav xwb tej zaum nyaj wb tus kwv twb yuav poj niam lawm thiab ces tej zaum nyaj wb twb yuav tawm tsev lawm. Ces kav liam niam thiab txiv nkawd txawm yws lo puav los puam chawj, ua siab ntev mloog. Kuv kuj hais li no rau kuv tus txiv thiab, vim hais tias kuv tsis xav kom ua lub neej ntxhov quav niab, ua lub neej niaj hnub sib cav sib ceg. Thaum kuv me, kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd niaj hnub sib cav sib ceg, niaj hnub sib ntaus, ces twb txaus txaus rau kuv kawg nkaus li lawm. Ces kuv thiaj li xav hais tias kav liam yus ua lub siab ntev, Lawv cem cem txaus lawv tsis muaj lus cem lawm ces lawv kuj nyob twj ywm lawm thiab ces puam chawj lawv cem lawv. Ces kuv yeej tsis nrog kuv niam pog sib cav sib ceg, thaum twg kuv niam pog yws ub yws no tuaj, ces kuv yeej ua twj ywm mloog xwb, kuv yeej tsis teb kuv niam pog li thiab. Ces tej thaum yus tsis teb mas niam pog tseem cem yus tias koj tsis muaj qhov ncauj los ua li cas koj tsis teb li. Los yus kuj tsis pom qab yuav ua li cas, qhov zoo teb yus kuj teb los puav tab sis yus kuj tsis teb npau npau taws thiab. Ho thaum yus pom tau hais tias niam pog kub thiab niam pog npau taws heev lawm, ces yus yeej tsis teb niam pog ib los li, los niam pog tseem cem yus hais tias yus tsis muaj qhov ncauj no thiab. Ces lam sib ua sib ua nyob, kuv los nrog kuv tus txiv nyob tau li peb lub xyoos. Ces thaum no wb tus kwv thiaj li yuav poj niam. Thaum uas wb tus kwv yuav poj niam kiag los mas niam pog nyiam nyiam wb tus niam ntxawm ntawd, mas niam pog cem cem kuv, niam pog hais rau niam ntxawm hais tias kom txhob coj li kuv, coj li kuv mas niam pog tsis nyiam. Ces niam pog mas nyiam nyiam niam ntxawm kawg nkaus li. Niam pog hais rau niam ntxawm hais tias kuv mas niam phem li ub li no, thiab qhov uas niam pog tus tub yuav kuv, ces twb yog kuv muaj me nyuam tsaub, tsis muaj leej twg kam yuav kuv es niam pog tus tub tuaj tham kuv, ces kuv cia li txhom niam pog tus tub yuav lawm xwb. Es kuv mas niam yog ib tug neeg tsis tsim txiaj thiab kuv mas niam yog ib tug neeg tsis zoo. Kuv ua zaub ua mov mas xyov ua puas huv niam pog tsis xav noj, es kom kuv tus niam ntxawm txhob xyaum li kuv. Thaum no mas niam pog hais hais li no rau niam ntxawm tab sis kuv twb tsis paub li. Tej no ces twb yog puag tom qab no niam pog thiab niam ntxawm nkawd tsis sib haum ces niam pog mam li qhia rau kuv xwb. Ces niam pog tsis nyiam kuv kiag li. Thaum no mas niam pog thiab niam ntxawm nkawd mam ua ib nqaij ib nqaij rau kuv. Ces nkawd yeej tsis nyiam kuv kiag li. Kuv ua dab tsi los nkawd ua qhov muag tav nqa dub ncwb nciab rau kuv xwb. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj kawg nkaus li, kuv tsis pom qab yuav ua dab tsi. Ces muaj ib zaug niam pog txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, no tub, no koj tus kwv twb yuav poj niam lawm thiab ces nyab neb kav tsij mus npaj es neb mus nyob neb. Nyob ua ke los coob coob li thiab ces neb kav tsij mus npaj es neb nyob neb os. Ces kuv tus txiv thiaj li hais tias, niam, wb twb npaj tsis tau dab tsi li, cia ntu puav seb puas npaj tau me ntsis nyiaj tso wb mam li mus ua tsev wb mam li nyob wb. Niam pog hais tias, npaj tsis tau nyiaj los kuv mam li pab me ntsis rau neb es kav tsij mus ua tsev tsog tsog es neb kav tsij mus nyob neb. Coob coob li kuv mas laj laj kawg nkaus li os. Noj ib pluag mov mas yeej tsis tau zoo noj li. Me nyuam mas niam quaj ib ab xwb, mas niam taug taug ntsej li es tsis zoo noj ib pluag mov, tsis tau zoo ib pluag noj nrog luag tej li es neb kav tsij mus nyob neb. Niam pog hais li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv thiaj li los hais qhia rau kuv. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, ua li ntawd mas niam pog lawv twb tsis nyiam kuv ces wb mus nyob wb os. Ces kuv tus txiv wb thiaj li npaj ces wb thiaj li mus ua tau ib lub tsev. Tab sis wb kuj tsis nyob ze ze ntawm niam pog lawv thiab, wb kuj nyob ib nyuag ntu ntawm niam pog lawv. Ces thaum no wb kuj mus ua tau ib lub tsev ces wb kuj mus nyob wb lawm thiab. Thaum uas wb tsis tau mus nyob wb ntawd no mas, niam pog thiab peb tus niam ntxawm nkawd mas nkawd sib sib raug zoo. Nkawd mus ua paj ntaub qhov twg nkawd kuj mus ua ua ke, ho nkawd mas niam sib tham chis chis chaus chaus mas niam tham luag tham luag, ib chim mas niam tig tuaj ntsia yus. Thaum no kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog nkawd tham kuv los tham leej twg. Tab sis thaum wb mus nyob wb tau tsis ntev tom qab no, ces niam pog thiab tus niam ntxawm no nkawd txawm cia li tsis tshua sib haum zuj zus tuaj. Tus niam ntxawm no no mas nws yog ib tug neeg uas ncauj liab liab, ces niam pog los niam pog yog ib tug yws yws tau thiab. Ces thaum twg niam pog yws kiag tuaj ces tus niam ntxawm no teb ntua thiab. Ces nkawd muaj muaj lus sib cav sib ceg ces ua rau nkawd cia li tsis tshua sib nyiam li lawm thiab. Thaum no mas niam pog tsis nyiam tus niam ntxawm ntawd ces tus niam ntxawm ntawd los tus niam ntxawm haj yam tsis nyiam niam pog thiab. Tus niam ntxawm hais tias niam pog mas nws yog ib tug neeg uas yws yws tau li. Ib qho ob qho los niam yws yws tau, niam muab yus coj mus rhuav rau ub rau no. Ces muaj ib zaug ces xyov ua cas tus niam ntxawm thiab niam nkawd txawm cia li sib sib ceg. Ces niam ntxawm txawm cia li hu tuaj rau kuv, niam ntxawm hais rau kuv tias, no niam hlob, koj puas nyob pem tsev lawm? Yog hais tias koj nyob pem tsev no ces kuv yuav tuaj nrog koj ua paj ntaub ib chim. Kuv thiaj hais rau tus niam ntxawm hais tias, kuv nyob kawg mas, yog koj yuav tuaj los tuaj, kuv nyob pem tsev no ua paj ntaub thiab xwb os. Kuv hais li ntawd rau tus niam ntxawm no ces ib pliag niam ntxawm txawm sim tuaj txog. Niam ntxawm tuaj nrog kuv ua paj ntaub ib hnub, niam ntxawm mam li tuaj tham qhia rau kuv hais tias, no niam hlob, tos thaum ub niam hais tias niam tsis nyiam koj, tab sis niam es niam yog ib tug neeg uas tsis tsim kawg li. Niam mas yws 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 tau, kuv mas kuv laj mloog niam yws dhau os. Thaum twg niam yws tuaj mas kuv yeej mloog tsis tau, ces kuv yeej teb teb niam thiab ces niam wb sib sib ceg kawg nkaus li. Niam mas niam ntxub ntxub kuv kawg li os. Niaj hnub nim no mas niam muab kuv coj mus tham rau teb rau chaw hais tias kuv mas niam yog ib tug nyab uas tsis tsim kawg nkaus li. Niam pog hais ib los mas kuv twb cuaj los kaum los rau niam pog lawm, es niam pog niam coj kuv coj mus thuam thuam rau teb rau chaw. Ces kuv thiaj li hais rau niam ntxawm hais tias, niam ntxawm, yeej txawv tsis ntau li thaum uas peb tseem nyob ua ke es niam neb niam ua ib nqag ib nqag. Niam neb mas niam tham chi chi chau chau ntsia tuaj rau kuv, laj mom ntsia tuaj rau kuv xwb. Es yeej ib yam nkaus li thaum uas niam neb tsis nyiam kuv xwb os. Ces niam ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, niam hlob, koj txhob xav li cas, thaum ub tiag kuv tsis paub. No thaum kuv nyuam qhuav los es niam hais rau kuv hais tias koj mas niam yog ib tug nyab tsis zoo, thiab tsis tag li ntawd los koj yog niag muaj me nyuam tsaub, es xyov puas yog no hlob tus, es hlob tuaj tham koj es koj cia li muab hlob txhom yuav koj lawm xwb no. Thiab tsis tag li ntawd niam pog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis txawj ua zaub ua mov noj, koj yog ib tug neeg uas tsis zoo kiag, ua zaub ua mov los niam pog tsis xav noj. Es niam pog cem cem koj rau kuv es kuv xav hais tias ntshe koj tsis zoo xwb kuv thiaj li nrog niam pog ua ib nqag ib nqag. Tab sis niam hlob, zaum no kuv paub lawm os hais tias tsis yog tim koj, yog tim niam xwb. Koj puas paub hais tias niam mas niam yws yws tau kawg nkaus li. Thaum ntej niam kuj nyiam nyiam kuv cov me nyuam thiab os, tab sis ua thiab ua ces niam tsis nyiam kuv cov me nyuam kiag li. Thaum twg noj mov ua ke mas niam yeej tsis xav puab kuv cov me nyuam li. Niam hais tias kuv cov me nyuam mas niam taum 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 tej zaub tej mov tsis huv tag mas niam twb tsis xav nrog peb noj mov ua ke li lawm. Ces kuv thiaj li hais rau niam ntxawm hais tias, niam ntxawm, peb poj niam ib yam nkaus. Luag tej hais tias tsis ua nyab tsis paub tab na has yeej yog tiag. Thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob es kuv yeej tsis tau ntsib tej yam zoo li no. Yeej tsis muaj ib zaug es kuv ua tau zaub tau mov es kuv txiv yuav cem kuv hais tias tsis qab. Thiab kuv txiv yeej tsis cem tsis yws hais tias ua ib pluag mov noj mas yuav tsum muaj zaub tsuag. Thaum kuv nyuam qhuav los nrog niam lawv nyob mas kuv ua zaub mov pluas twg los tsis haum niam li. Ces kuv nug niam, niam thiaj li qhia kuv hais tias yuav tsum muaj zaub tsuag es kuv thiaj li paub xwb os. Kuv los nrog niam lawv nyob txog tas li no, yeej tsis muaj ib zaug uas niam yuav nyiam nyiam yus, niam yuav hais lus luag ntxhi rau yus li os. Thaum uas koj nyuam qhuav los txog ntawd kuv thiaj li pom niam hais lus luag nyav, hais lus luag ntxhi rau koj, niam thiaj nyiam nyiam koj xwb. Kuv los nrog niam lawv nyob txog tas li no los kuv yeej tsis tau niam ib lo lus zoo. Kuv tus me nyuam hlob uas kuv muaj es kuv los yuav koj tus hlob ntawd, niam cem cem hais tias tsis yog koj hlob tus no tab sis koj hlob yeej paub zoo. Thaum uas wb ua nkauj ua nraug kuv yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li. Kuv yeej muaj koj hlob ib leeg xwb, ces koj hlob yeej paub zoo hais tias yog koj hlob tus. Es niam cem cem li ntawd, niam cem cem kuv tus me nyuam hais tias kav tsaub no xwb, mas kuv tu tu siab kawg li os niam ntxawm. Tab sis kuv xav hais tias kav liam, kuv tus txiv yeej paub zoo hais tias yog nws tus ces niam yuav cem li cas los puam chawj. Thaum twg yog hais tias koj hlob tsis nyob lawm mas niam cem cem kawg. Niam twb tsis hais zoo rau kuv tus me nyuam hlob no li, niam cem cem hais tias kav tsaub no xwb. Thiab tsis tag li ntawd, niam los niam yeej tsis tshua nyiam koj hlob, ces niam yeej cia siab rau txiv ntxawm neb nkaus nkaus xwb. Ua ua es koj hlob twb tu tu siab rau niam lawm thiab os. Ces niam ntxawm thiaj li hais tias, niam hlob, xav kom yog neb xwb os. Txawm tias niam tsis nyiam los yus cav tsis nrog niam nyob mus tag ib sim neej. Nyob li ntawm kuv, nyob li ntawm koj txiv ntxawm wb ces txawm niam nyiam thiab tsis nyiam los ntshe wb yeej yuav tau yug niam thiab txiv nkawd mus kom tag nkawd lub neej li os. Kuv mas kuv tseem xav hais tias lam ho muaj ib tug yau wb, es wb nyob los wb nyob ntu puav xwb ntshe wb twb ho yuav tawm tsev. Los ua cas tsis muaj ib tug yau wb li ces ntshe wb yuav tau yug niam thiab txiv nkawd mus kom tag ib sim. Yog zoo li no xwb es xyov yuav ua cas nyob kom txog hnub kawg li os, kuv mas tseem nyuaj siab kawg thiab tiag. Kuv thiaj li hais tias, Niam ntxawm, yus twb yog tus yau, twb yog tus niam thiab txiv los cia cia siab ces ua siab ntev os. Thaum ub mas niam cem cem kuv, kuv yeej tsis teb niam ib los li. Mas niam tseem cem cem kuv hais tias yog kuv tsis muaj qhov ncauj lawm los ua cas kuv ho tsis teb niam. Kuv xav hais tias yog kuv teb kiag ces ntshe wb haj yam yuav sib cav sib ceg ntau, thiab ntshe wb haj yam yuav sib ntxub, ces niam cem cem kuv los kuv ua twj ywm kuv thiaj li tsis teb. Es txawm hais tias niam cem cem koj los teb ib txhia es ho zam ib txhia thiab es thiaj li nyob tau ua ke os. Niam ntxawm thiaj li hais tias, Niam hlob, xyov kuv yuav ua li cas li thiab tiag. Yus xav hais tias tsis teb los niam cem mob mob yus, ces yus ham tsis zam tsis tau li thiab ces yus ham tsis teb thiab lawm. Kuv tus niam ntxawm tuaj nrog kuv nyob ua paj ntaub ib hnub, ces niam ntxawm kuj rov qab mus tsev lawm. Thaum no ces niam ntxawm rov qab mus txog tsev ces niam ntxawm thiab niam nkawd sib sib ceg dua. Ces niam hais tias puas yog niam ntxawm coj niam lub qe coj mus tham rau teb rau chaw. Yog hais tias luag tej tseem cav teb cav chaw hais tias niam tsis zoo npaum ub npaum no thiab, ces niam yuav tsis txaus siab rau niam ntxawm. Tab sis niam ntxawm kuj tsis tau mus tham qhia leej twg, niam ntxawm kuj tuaj tham qhia kuv thiab xwb. Kuv ces kuv yeej tsis xav mus thab niam lawv, kuv yeej tsis xav ua kom lawv npau taws, ces kuv yeej ua twj ywm, kuv yeej tsis tham rau ub rau no li thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab no, ces niam kuj tuaj saib wb. Ces niam niam ua txuj tuaj ncig qab vaj tsib taug, niam niam tuaj ua dev nquag, niam niam tuaj dob nroj qab vaj tsib taug twb tsis fab los niam niam ua txuj tuaj dob dob. Ces niam kuj nqa paj ntaub tuaj thiab, ces thaum no kuv thab niam quav ntsej niam li. Ces niam tuaj no ces peb twb ho noj tshais tag, ces kuv tab tom npaj kuv mus ua paj ntaub. Ces niam tuaj txog ces niam kuj tuaj nrog kuv zaum ua paj ntaub. Ces kuv xav hais tias tej zaum niam tseem ntxub ntxub kuv li qub es ntshe niam yuav tsis kam tuaj zaum ntawm kuv ib sab thiab. Ces ua cas kuv ua ua paj ntaub ces niam tuaj txog ces niam cia li mus kiag hauv tsev, niam cia li nqa lub tog tuaj zaum nrog kuv ua paj ntaub. Ces niam niam tham tham niam ntxawm hais tias, Nyab, koj niag niam ntxawm no mas cav cav ncauj. Kuv xav hais tias kuv ua niam es kuv qhuab kuv qhia xwb no los nws haj tseem paub tshaj kuv, nws haj tseem nrog kuv sib cav txog twg. Nyab, thaum kuv niam cem cem koj hais tias koj tsis zoo los koj cav tsis txawj nrog kuv sib cav sib ceg. Kuv cem cem koj los koj tsis teb kuv ib los li, kuv tseem cem cem tias koj tsis muaj qhov ncauj lawm los ua cas los koj yeej tsis nrog kuv sib cav sib ceg ib los. Ho kuv tus nyab ntawm no mas kuv ib los xwb mas nws cuaj los kaum los rau kuv lawm thiab, mas yws yws tau tshaj li os. Tej me nyuam los txhoj txhoj, yus tsis hais los tsis zoo, yus hais thaum twg ces nws yeej cem yus thiab, ces yus yeej sib cav sib ceg tas li xwb. Nyab, lub neej zoo li no xwb mas dhuav dhuav kawg li os. Thaum ub mas koj niam tsis txawj nrog kuv sib cav sib ceg mas kuv niam cem cem koj los koj tsis teb kuv ib los. Tam sim no mas kuv xav hais tias nws lam muaj ib tug twg thaum yus npau npau taws tuaj es yus xav xav cem neeg ntawd, yus cem cem los nws ho tsis txawj teb yus, yus cem cem tag yus siab nqig ces yus kuj ua twj ywm lawm xwb. Tab sis mas koj tus niam ntxawm tam sim no mas tsis zoo li ntawd. Yus ib lo xwb nws cuaj lo kaum lo rau yus mas ua rau yus twb swb tag, mas cia li ua rau yus swb tag nrho, yus cia li ua twj ywm mloog nws cem lawm xwb os. Kuv thiaj li hais tias, Niam, no niam ntxawm neb ces thiaj li sib phim os. Txawm hais tias kuv ruam ruam, kuv tsis txawj nrog koj sib cav sib ceg, es koj thiaj li tsis nyiam kuv. Tam sim no koj twb tau ib tug uas txawj txawj nrog koj sib cav sib ceg, ces vaj tse tab tom sov xwb os niam. Kuv hais li no rau niam pog ces niam pog kuj ua twj ywm xwb. Hnub ntawd ces niam pog kuj tuaj nrog kuv ua paj ntaub ib tav su ces niam pog kuj rov qab mus tsev lawm thiab. Xyov ua cas niam ntxawm thiab niam nkawd es ib tug tuaj tham qhia kuv tag los ib tug rov qab tuaj tham qhia kuv. Xyov yus yeej yog ib tse neeg es thiaj li zoo tuaj tham qhia los xyov yog li cas, es tsis zoo mus qhia lwm tus thiaj li tuaj tham qhia yus los xyov yog li cas. Ib tug tuaj tham qhia tag ib tug rov tuaj qhia los kuv thab niam quav ntsej, kuv xav hais tias kav liam, tsuas yog hais tias kuv twb tau zoo nyob lawm ces kuv nyob twj ywm. Niam thiab niam ntxawm nkawd txawm yuav tuaj tham qhia kuv los ua twj ywm, tham tag ces tag mus, es txhob muab coj mus hais rau ub rau no tsam ib pliag ces ho tau plaub thiab. Kuv twb tau zoo nyob lawm ces kuv nyob kuv twj ywm, nkawd tuaj tham qhia tag los tag ces cia muab tag pov tseg mus xwb. Kuv lub neej niaj hnub tam sim no ces kuv twb muaj tsib tug me nyuam lawm, peb tug tub ho ob tug ntxhais. Thaum no ces niam pog thiab txiv yawg nkawd los kuj laus laus lawm thiab, ces niam pog thiab niam ntxawm nkawd los yeej tseem niaj hnub sib cav sib ceg. Niam ntxawm nkawd ces nkawd yog ob tug yau, ces txawm sib cav sib ceg tag los lawv yeej tseem nyob li qub. Vim hais tias tsis muaj tus yuav los nrog niam thiab txiv nkawd nyob lawm ces txawm sib sib ntxub, koj los koj lam uv nrog kuv nyob, kuv los kuv lam uv nrog koj nyob. Yog li ntawd tus me niam tsev, koj zaj neej neeg kuv muab hais los xaus tso tseg li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.